بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Вай кхоллагӀа йолу мажлис ю Фарис мохк схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяхана йолу мажлисехь бусалба наха Ал-Хаварнакъ олуш йолу гӀап схьаяккхар дийцира вай. Цул тӀаьхьа и гӀап схьаяьккхинчул тӀаьхьа бусалба наха Ал-Хьира олуш йолу гӀаланна тӀебахара уьш. Ал-Хьират олуш йолу гӀала бусалба нехан шиъ эскар ша-ша оцу гӀала хьалха дӀакхача къийсалуш хилла йолу гӀала ю иза. Ирака къилбехьа йолу гӀаланех уггара а йоккха гӀала а хилла иза. Дажла, Фурат олуш долу шина хин юккъехь Ӏуьллуш йолу гӀайренна нийсса дуьхьал Ӏуьллуш гӀала ю иза. Ирака Шемаца долу дозанашна уллехь а хилла иза. Оцу гӀалан коьртехь хилла Аза-Зиба цӀе йолу фариси охӀланех волу цхьа куьйгалхо. Амма оцу гӀалара нах а уьш ша керста дин тӀехь болу Ӏаьрбой хилла. Дукха чӀогӀа шира гӀала а хилла иза, йоккха гӀала а хилла иза, цундела Абу Бакр ас-Сиддикъа, радияллаху Ӏанху, бусалба нехан эскарша цигахь вовшахкхетар ду аьлла, билгалъяьккхина и гӀала. ТӀаккха Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, оцу гӀалана тӀекхаьчча, цигахь йиъ гӀап карийна цунна. Хьалхара йолу гӀап КӀай гӀап аьлла цӀе йолуш ю. Оцу гӀепа коьртехьа Ияс ибн Къубайша бохуш верг хилла. ЖаӀар динехь волуш Ӏаьрбо ву иза. Оцу массо а гӀепаш чохь болу куьйгалхой а жаӀар динехь болу Ӏаьрбой хилла. ШоллагӀа йолу гӀап Ӏабасиййини гӀап аьлла цӀе йолуш гӀап ю. Оцун коьртехь Ӏадий ибн Ӏадий аьлла цӀе йолуш стаг хилла. КхоллагӀа йолу гӀап Ибн Мазин аьлла цӀе йолуш гӀап ю. Оцун коьртехь Ибн Укан бохуш верг хилла. ЙиълагӀа йолу гӀап Ибн Букъайла аьлла цӀе йолуш хилла. Оцу гӀепа коьртехь Ӏамр ибн Ӏабдил-Масихь бохуш верг хилла. Оцу куьйгалхойх уггара воккханиг хилла иза. 100-елла сов ваьлла хилла иза, тӀехваьлла хилла иза. И йиъ гӀап а чӀогӀа чӀагӀйина андай гӀепаш хилла уьш. Оцу гӀепаш чохь болу нах а дуккха а беттанашкахь бусалба нахана дуьхьало ялур йолуш хилла уьш. ТӀаккха Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, шен эскар а эцна цига дӀакхаьчча, цигара нах а оцу гӀепаш чохь дӀачӀагӀбелла карийна царна. Вай хьаха ма-дарра, Аза-Зиба бохуш верг а шен эскар а эцна ведда Ал-Мадаин олуш йолу гӀала дӀавахана хилла. ТӀаккха Халид ибн ал-Валида оцу гӀепашна генахьо сацийна шен эскар. Цул тӀаьхьа шен эскар юккъара йиъ тоба схьакъастийна цо, оцу гӀепех хӀора гӀепана а го лацийта. КӀай гӀап олуш йолчун го лаца Дирар ибн ал-Азвар бохуш верг вахийтина цо. Ӏабасиййин гӀепан го лаца Дирар ибн ал-Хаттаб олуш верг вахийтина цо. Дирар ибн ал-Хаттаб олуш верг а дукха хенахь дуьйна Халида доттагӀа хилла иза. Ухьуд де долчу хенахьа бусалба нах эшийна болу Халид ибн Валида тобанна юкъахь хилла ву иза. Цул тӀаьхьа Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа ийман диллина цо. ТӀаккха кхидӀа Халид мел дина долу тӀемашкахьа Халида цийний хилла ву иза. ТӀаккха кхолагӀа гӀепан го бан Дирар ибн Мукъаррин олуш верг вахийтина цо. Вай хьехийна волу 10 вешеха цхьа ваша ву хӀара. Мукъаррин олуш волчуьнан кӀентеха цхьаъ ву иза, Халида эскар юкъехь болу. ТӀаккха йиълагӀа йолу гӀепан го бан Ал-Мусанна ибн Хьариса вахийтина цо. Иштта оцу тобанашка Халид ибн ал-Валида, радияллаху Ӏанху, кехаташ дахьийтина оцу гӀепаш чохь болу нахе, ислам дин тӀелаца, я джизйат ло, я тӀом бе аьлла, и кехаташ дахьийтина, оцу нахана цхьа де хан елла цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа оцу нахана елла йолу и хан дӀаяьлча, бусалба нах тӀелата буьйлабелла оцу гӀепашна. ТӀаккха бусалба нах оцу гӀепаш чу цамзанаш детташ болуша, оцу гӀепаш чохь болу нах олуш хезна царна. Хазазиф олуш ерш лелае царна дуьхьал аьлла, цара вовше мохь тухуш хезна царна. Оцу хенахь бусалба нахана дуьххьара хезаш хилла Хазазиф бохуш долу дош, и хӀун ю хууш ца хилла царна. Амма бакъду бусалба нах и шайна хаза ма-хезнехьа юхабевлла. Оцу гӀепашна гена бевлла уьш. ТӀаккха оцу гӀепаш чохь болчара да деана даккхий Ӏедаш дӀа а хӀиттийна, оцу шайн гӀепаш тӀе поппарх дина долу даккхий хӀоьънаш тӀеетта йолийна оцу Ӏедашций. Бусулба нах оцу гӀепашна гена бовлар бахьана долуша, бусулба нахана зе ца дина цара. Амма бусулба нах дӀадетташ долу цамзанаша церан гӀепаша чудетталуш хилла, гӀепаш чохь лелаш болу нахана тӀедетталуш хилла, дуккха а нахана чевнаш йина, дуккха а нах лазбина, тӀаккха церан гӀепаш чохь болуш болу церан дин дай я церан монахаша оьгӀаз бахана, и шайна юккъехь хилла йолу дукха чевнаш ла ца елла, ара а бевлла, оцу гӀепаш коьртехь болчаьрга аьлла цара: «Тхо дойуш дерша шу ду. ХӀокху гӀепийн неӀарш дӀа ца йостуша, бусулба нахаца барт ца беша, тхо хӀаллакдеш лаьтта аш, барт бе цаьрца», — аьлла цара. ТӀаккха оцу гӀепийн коьртехь болчара сацам бина бусулба нахаца барт бан. Уггар хьалха сацам бинарг хилла Ӏамр ибн Ӏабдил-Масихь олуш верг. Царех уггара воккха верг хилла барт бан уггар хьалха сацам бинарг. ТӀаккха оцу хӀора гӀап чуьра куьйгалхо араваьлла бусулба нахана тӀевеана барт бан лаам болуш. ТӀаккха царна го бина Ӏаш болу бусулба наха хӀоран улле цхьацца стаг хӀоттийна, Халид ибн ал-Валидан тӀебахийтина уьш, радияллаху Ӏанхум. Амма шаьш оцу гӀепашна го лаьттачара дӀа ца бевлла уьш, цара цхьа тешнабехк бахь аьлла. ТӀаккха Халида цаьрца хӀоранца къамел дина, цхьацца а воккхуш, цул тӀаьхьа ша берш вовшах а тоьхна, къамел дина цо цаьрца. Оцу куьйгалхоша аьлла: «Шуьца тӀом бан лууш дац тхо, шуьца барт беза тхуна, аша бохуш йолу джизьят лур ю шаьш», — аьлла цара. ТӀаккха Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, аьлла цаьрга: «والله إن الكفر لفلاة مضلة». Валлахи, Аллахьаца дуй ма бу ас, боккъалла а керстаналла йоккха аре ма ю иза. Стаг тиллур волуша йоккха аре ю иза. «فعجبا لكم كيف تستذلون بأعجمي وتتركون العربي». Ма тамашийна хӀума ду аша лелош дерг. Ӏаьрбо Ӏадда а витина, Ӏаьрбой боцуш болу нахана улле а хӀиттина, сийсаз муха хуьлу шу, аьлла цо цаьрга. Цара ислам дин тӀелацаре сатуьйсуш хилла Халид ибн ал-Валид. Церан джизьятел а дукха цаьргара ислам дезаш хилла цунна, амма ислам динна тӀе ца лаьцна цара, шайн керсталли чохь, шайн тилари чохь бисна уьш. ТӀаккха Халид ибн ал-Валида оцу гӀепаш чохь болу нах багар а бина, юккъера къанбелла нах, бераш, зударий, тӀом балур боцуш болу нах дӀа а баьхна, джизьят яла хьакъ долуш болу нах багар а бина, джизьят ехна цаьргара. 190 эзар дирхӀам хилла цара вовшахтоха езаш йолу джизьят. ТӀаккха и ахча вовшахтухуша цхьа бутт сов хан яьккхина цара. ТӀаккха и ахча уьш вовшахтоьхна бовларций, оцу керстанех Ӏийданех цхьа Ӏийд тӀекхаьчча, Ан-Найруз олуша Ӏийд хилла церан, аьхки тӀейогӀучу хенахьа цара даздеш. ТӀаккха и Ӏийд тӀедеача, и керста динехь болу Ӏаьрбой марзбелла хилла Фарис охӀлана совгӀаташ дала. ТӀаккха и Ӏийд тӀе ма деанехьа, Халид ибн ал-Валидана, радияллаху Ӏанху, совгӀаташ делла цара оцу джизьятций дӀа. ТӀаккха Халид ибн ал-Валида и джизьят а, и совгӀаташ а Мадинате дӀадахьийтина Абу Бакр волчу. ТӀаккха Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, и совгӀаташ а джизьятех долуш санна дӀалаьрра цо, совдаьлларг юхадаийтина цо. Юхадаийтар бахьана долуша оцу гӀепаш чохь болу нахана чӀогӀа асар хилла, ислам динна тӀе а лаьцна цара. ТӀаккха вай хьеха ма-дарра, бусулба наха Фарис латтанаш тӀехь дина долу тӀемеха уггар хьалхара берг Казима олуш йолу меттехь бина болу тӀом бара, Затус-Саласил олуш болу тӀом бу иза. Иза Мухьаррам баттахь хиллера. Цул тӀаьхьа бусулба нахана Сафар бутт тӀебеана, хӀинца РабиӀул-Аввал олуш болу беттан хьалхара деношкахь ду вай. Доцца аьлча, Фарис махкахьа тӀемаш дӀадоладелла ши бутт а, цхьа кӀеззиг денош бен я кхин хан яьлла а ца хилла. Оцу кӀезиг йолу хан чохь бусулба наха оццул даккхий латтанаша кера дерзийна, хьадаьхна цара. Цул тӀаьхьа Халид, радияллаху Ӏанху, Хьират олуш йолу гӀалахь а волуша, Карбала олуш йолу гӀалахьа эскарш вовшахдетталуш ду аьлла хезна цунна. Карбала олуш йолу гӀала Хьиратана 100 километр генахь ю иза. ТӀаккха Ӏасим ибн Ӏамр олуш верг коьрте а хӀоттийна, цхьа тоба яхийтина цо цигахь долуш долу эскаршций тӀом бан. ТӀаккха Ӏасим ибн Ӏамра дӀа а вахана, цаьрций тӀом бина, царна тӀехь толам а баьккхина, Карбала олуш йолу гӀала хьаяьккхина цо. Иштта Халидех хабар кхетта, радияллаху Ӏанху, Джабан олуш волу Фариси куьйгалхо юха а эскарш вовшахтухуш ву аьлла хабар кхетта цунех. Джабан олуш верг Уллайс олуш йолу меттехьа, Керста эскаршна хьалха лаьттина таг ву иза, амма оцу тӀамехь бусулба наха толам баьккхича, ведда кӀелхьарваьлла хилла иза. ХӀинца Тустар олуш йолу меттехьа эскарш вовшахтухуш ву иза аьлла хезна цунна. ТӀаккха ши тоба яхийтина цо цуьнца тӀом бан. Ал-Мусанна ибн Хьариса цхьана тобан коьрте хӀоттийна, вукхун коьрте Хьанзалат ибн РабиӀ хӀоттийна. ТӀаккха бусулба нехан эскарша Ал-Мазар олуш йолу метте дӀакхаьчча, бусулба нах бохуш буй хиъна, Жабан кхин тӀом ца беш, ведда дӀавахана иза шен эскарш эцна. Иштта и йолу меттигаш бусулба нехан кара яхкина. ТӀаккха оцу заман чохь Халид ибн ал-Валид волчу ши тоба еана шина гӀалара, Барусма олуш йолу гӀаларий, Баникъя олуш йолу гӀаларий. Халидций барт бан лууш, джизйат тӀехь цуьнца барт бан лууш баьхкина уьш. ТӀаккха Халида, радияллаху Ӏанху, цаьрца барт бина, цара яла езаш йолу джизйат билгалъяьккхина. Цара яла езаш йолу джизйат 2 миллион дирхӀам хилла, хӀунда аьлча оцу шина гӀалахь болу нах инзаре дукха а хилла, цул сов чӀогӀа ехаш ши гӀала а хилла и шиъ. Дукха даьхни долуш, дукха бахамаш болуш нах хилла оцу шина гӀалара нах. Цундела 2 миллион дирхӀам хӀора шарахь дала дезаш, иштта барт бина цо цаьрца. ТӀаккха цул тӀаьхьа Халид, радияллаху Ӏанху, ша хьаяьхна йолу оцу яккхий меттигашка, и меттигаш ларъян тобанаш дӀасаяхийта ваьлла, и меттигаш ларъян эскарш дӀахӀитто ваьлла иза. Ал-Мусанна ибн Хьариса бохуш верг хӀоттийна цо, Фариси Ал-Мадаин олуш йолу столицица долуш долу бусулба нехан дозанашка хӀоттийна цо, хӀунда аьлча и уггар чӀогӀа кхераме меттиг хилла. Ал-Мусанна ибн Хьариса бохуш верг Ирак латта бусулба нахех уггар чӀогӀа девзаш верг хилла, Фарис охӀланций уггар хьалха тӀом дӀаболийнарг хилла, чӀогӀа дика, говза, тӀеман куьйгалхо хилла, цундела уггар кхераме метте и дӀахӀоттийна цо. Иштта дуккха а куьйгалхой бес-бесара оцу меттигашкахь дӀахӀиттийна цо. Оцу массеран а коьрте Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр ат-Тамими хӀоттийна цо. Карбала олуш йолу гӀалан коьрте Ӏасим ибн Ӏамр ат-Тамими хӀоттийна цо. Убулла олуш йолу метте Сувайд ибн Мукъаррин хӀоттийна цо. Иштта 11 куьйгалхо хӀоттийна цо, бусулба наха хьаяьхна йолу меттигаш ларъян, бусулба наха хьаяьхна йолу гӀалий коьрте 11 куьйгалхо хӀоттийна цо. Оцу массеран коьрте вай хьаха ма-дарра Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр ат-Тамими хӀоттийна цо. Цул тӀаьхьа, и болх ша бина ваьллачул тӀаьхьа, Фарис охӀлана цхьа кегий тӀелатарш дина цо. Цаьргара хӀонсаш йохуш, бусулба нехан болх чӀагӀбеш, бусулба нехан ницкъ чӀагӀбеш, Фарис охӀлан дегнаш чохь кхерам баржош, церан могӀарш юккъехь кхерам баржош, иштта кегий тӀелатарш дина цо. Амма бусулба нехан шоллагӀа долу эскар, Ӏияд ибн ГӀанм коьртехь а волуш, Иракан тӀухула чуда дезаш хилла долу эскар, шайн новкъахь шайна дуьххьара тӀенисъелла йолу гӀала хьа ца яккхалуш Ӏаш хилла. Давматул-Жундул олуш йолу гӀалан тӀенисбелла уьш, и меттиг схьа ца яккхалуш, и меттиг дуьхьал яьлла Ӏаш хилла Ӏияд ибн ГӀанм. Амма Халид, радияллаху Ӏанху, ша яккха езаш йолу меттигаш хьа а яьхна, Ӏиядана собар деш, Хьират олуш йолу гӀалахь Ӏаш хилла иза. Дукха бӀе километрашкахь некъаш дина цо, дуккха а керстанех эскарш эша а дина цо, Хьират олуш йолу гӀала а хьаяьккхина цо, амма Ӏияд бохуш волчуьнгара цхьа а хабар хьакхочуш ца хилла цо, толам баьккхина, хьавогӀуш ву аьлла, цуьнгара хабар кхочуш ца хилла. Иштта кхо бутт хан яьккхина Халид Хьират олуш йолу гӀалахь цуьнга собар деш. ТӀаккха ойла ваьлла Халид, Ӏиядана гӀо дан и волчу агӀор хьалагӀор вара те, я Ал-Мадаин олуш йолу Фарис охӀлан столицан тӀелетар вара те бохуш ойла ваьлла иза. Амма Фарис охӀлан столицан тӀелата цуьнан Абу Бакра елла бакъо ца хилла. Цуьнан дан йиш йолуш хӀума ца хилла и важа эскар хьакхаччалц. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, Ӏиядана гӀо дан ваха веза ша аьлла, меттахваьлла иза. Ал-Хьира олуш йолу гӀалахь Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр ат-Тамими Ӏадда а витина, Карбала олуш йолу гӀала хьалавахана и шен эскар эцна. ТӀаккха оцу гӀала дӀакхаьчча, Ӏасим ибн Ӏамра оцу меттехь долуш долу хьал довзийтина Халидан. Оцу меттехь Фарис эскарша кхаа меттехь гуллуш хилла. Анбар олуш йолу меттехь гуллуш хилла, Ӏайнут-Тамр олуш йолу меттехь гуллуш хилла, Ал-Фирад олуш йолу меттехь гуллуш хилла. Ал-Фирад олуш йолу меттиг иза Шамана уллехь меттиг ю иза. Оцу заман чохь Шам Рим пачхьалкхана тӀаьхьа йозуш хилла, церан куьйга кӀелахь хилла. Цундела Халид, радияллаху Ӏанху, шен эскар а эцна, Ал-Анбар олуш йолу метте хьалавахана иза. ТӀаккха оцу метте дӀакхаьчча, Анбар олуш йолу меттиг чӀогӀа чӀагӀйина, гӀап карийна цунна. Оцу гӀепа гондахьа даьккхина доккха харш хилла. Оцу заман чохь фарис охӀлан Ӏадат хилла шайн гӀепашна гондахьа даккхий харшаш дохуш, Ӏадат хилла церан. ТӀаккха Анбар олуш йолу гӀепа коьртехьа Шайразад бохуш волу фариса цхьа куьйгалхо хилла. ЧӀогӀа ледара куьйгалхо хилла иза. Халид, радияллаху Ӏанху, вогӀуш вуй шена хиъча, аьлла цо: «Халид хьавеача, эшам бай, кхин хӀума дац вайна», — аьлла цо. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, хьа ма кхаьччехьа, ислам дин тӀелаца, я джизйат ло, я тӀом бу шуна аьлла, харжам битина царна, амма тӀом хаьржина цара. Эшам бай, кхин шайна хӀума доций хуъушехьа, тӀом хаьржина оцу Шайразад бохуш волу куьйгалхочо. Оцу гӀепа чохь болуш болу фарис тӀемалой оцу гӀепа тӀе хьала а бевлла, дӀахӀиттина уьш. ТӀаккха уьш дӀахӀиттина Ӏаш шена гича, дӀалуьччуш боцуша, гуча а бевлла уьш лаьтташ гича, Халид аьлла: «Валлахи, инна хӀаулаи къавмун лайса лахӀум Ӏилмун билхьарб». Валлахи, тӀом ца бевзаш къам ма ду иза, аьлла цо. «Фасаддиду асхӀумакум илайхӀим фи рамйати раджулин вахьидин вахтарул Ӏуюн». Массара а цхьатерра нисдай, цамзнаш тӀетоха царна, аьлла цо. «Вахтарул Ӏуюн», бӀаьргаш харжа. Шаьш цамзнаш дӀахоьцучу хенахьа, церан бӀаьргаш чу тоха хьовса, аьлла цо. Цул тӀаьхьа бусулбанеха уггара а говза Ӏад тухуш берша хьалхара магӀарш тӀе дӀа а хӀиттина, Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, шайн амар хьа ма деллехьа, массара а цхьана стага санна цамзнаш дӀахецна цара. Иштта цара цхьозза дӀахецна долу цамзнаш цийний 1000 стага бӀаьрг баьккхина цара. Цундела оцу тӀамеха Затул-Ӏуюн олу, мавкъиӀату Затил-Ӏуюн, бӀаьргийн тӀом аьлла цӀе йолуш бу и тӀом. Бусулбанаха дуьххьара дӀахецна долу цамзнаш цийний 1000 мостагӀчунна бӀаьрг баьккхина дера, иштта цӀе ю цуьнан. ТӀаккха иштта хьал нис ма деллехьа, Шайразад бохуш волу куьйгалхочо барт бо ша аьлла, реза хилла иза. Бусулбанех хьукмана, бусулбанех бохучунна реза ду шаьш, аьлла цара. Шайразад бохуш волу куьйгалхо шен цийний йолуш йолу цхьа кӀезиг тобанца, герз а, даьхний, ахча а, массо а хӀума Ӏадда а дитина, аравалийта, Мадаине дӀавахийта, аьлла цара. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, совнах цӀиш ца Ӏенада, цӀиш лардархьама, реза а хилла, Шайразад шен гондахьа йолуш йолу цхьана кӀезиг тобанцийний дӀавахийтина. ТӀаккха Шайразад бохуш верг Мадаине дӀакхаьчча, Бахман Джазувайх бохуш волчо бехк баьккхина цуьнга. ТӀом ца беш хьан хӀунда веана хьо аьлла, бехк баьккхина цо цуьнгара. ТӀаккха Шайразад аьлла: «Ас муха бер бу тӀом, дуьххьара шаьш тухуш долу цамзнаш цийний 1000 стага бӀаьрг баьккхина болу нахаца тӀом муха бе боху ахь соьга?» — аьлла цо. Иштта Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, Анбар олуш йолу гӀала чу вахана иза. Оцу гӀалан чохь цхьа а вен ца вийна цо, амма килсанаш чохьа Инжил Ӏамадеш хилла волу 40 кӀант хьалаьцна цо. Хьалийцина болу оцу кӀенташ юккъехь хилла Нусайр бохуш цӀе йолуш жима кӀант. Иштта Сирин бохуш цӀе йолуш кӀант а хилла. Цул тӀаьхьа Нусайр бохучо, Сирин бохучо ислам дин тӀелаьцна цаьршимма. Нусайр бохучуьнан кӀант хилла Муса бохуш. Муса ибн Нусайр уггар хьалха Андалус хьаяьккхинарг ву иза. Сирин бохучун кӀант хилла Мухьаммад бохуш. Мухьаммад ибн Сирин вовза а вевзаш, уггара баккхийчу табиӀинех цхьаъ ву иза, бусулбачу нехан баккхийчу Ӏелимнахех цхьаъ ву иза. Иштта Ал-Анбар олуш йолу меттиг ша хьаяьккхина ваьллачул тӀаьхьа Ӏайнут-Тамар олуш йолу метте дӀавахара Халид ибн ал-Валид. 100 километр генахь Ӏуьллуш яра иза Анбаран. Ӏайнут-Тамар бохуш йолу меттехьа гулбелла Ӏаьрбой бара, иштта фарис охӀланех болу нах бара. Фарис эскарш коьртехьа Михран олуш волу стаг вара. Ӏаьрбой эскарш коьртехьа Ӏаккхат ибну Аби Ӏаккха бохуш стаг хилла. ЧӀогӀа куралла йолуша, чӀогӀа шех бӀобулуш стаг хилла иза. Михран бохуш волу фарисийн куьйгалхочуьнга аьлла цо: «Ӏаьрбошций тӀом бан тхуна шул а дика хаьа. Дита тхо тхайн Ӏарбошций тӀом бан аьлла цо, тхо хьалха тӀелатийта царна аьлла. ТӀаккха Михран бохуш верг реза а хилла, шуна Ӏарбошций тӀом бан тхол дика хаьа, амма Ӏарбой боцчаьрца тӀом бан вайна цхьатерра хаьа, тӀелата аьлла, бакъо елла цунна. ТӀаккха цул тӀаьхьа Михран бохуш волчунна гондахьа берш реза ца хилла, Фарис охӀланел а хьалха муха боху ахь и вай лай Ӏарбой бохуш реза ца хилла. ТӀаккха Михрана нагахь санна цара толам баккхахь, толам вай хир бу, нагахь санна уьш бусалба нах хӀаллакбахь, бусалба нехан эскар вайна тӀекхачале, кӀадделла хир ду, дӀабахийта уьш аьлла. Иштта Ӏакъбату бну Аби Ӏакъба бохуш верг шен эскар а эцна, Ӏайну-Тамар олуш йолу меттера ара а ваьлла, 20 километр дуьхьал вахана иза Халид ибн ал-Валида эскарна. Ар-Рамалия олуш йолу меттехь сецна иза. ТӀаккха эццахьа Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, шен эскар а эцна, тӀекхаьчна царна, бусалба нехан эскар тӀе ма кхаьччехьа, араваьлла Ӏакъбату бну Аби Ӏакъба олуш верг. Шеца лата цхьа а вуй бохуша, мохь бетташ араваьлла иза. ТӀаккха Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, ара а ваьлла, цунна дуьхьал тӀе а вахана, цуьнгара тур хьа а даьккхина, хьарча а вина, шен говр тӀехьа иза а валош, бусалба нехан эскар долчу хьавеана иза. Оцу заман чохьа оцу тайпана долу хӀуманаш нахана гина а ца хилла. Шина эскар юккъехьа вовшийн лата араваьлла волу шимма цхьах верг хьалоцуш, йисархо веш, оцу тайпана долу хӀуманаш нахана гина а ца хилла. Амма Халида, радияллаху Ӏанху, и кура волуш волу, шех бӀобулуш волу, Ӏакъба бохуш волу и таг вахана, цуьнан керара тур хьа а даьккхина, хьарча а вина, бусалба нехан эскар долчу хьавалийна цо и вен ца вуьйш. И сийсазвеш, бусалба нехан сий хьаладоккхуш, керста нах вахтаӀ беш, и хӀума дина Халид, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха оцу тайпана долу сурт шен гама гиннехьа, Ӏакъба бохуш долчун эскар дедда. Бусалба нах тӀаьхьабевлла царна, царех нах хьалуьйтуш, царех нах бойуша, Ӏайну-Тамар олуш йолу метте дӀакхаччалца бусалба нах тӀаьхьабахана царна. ТӀаккха Ӏайну-Тамар олуш йолу метте дӀа ма кхаьччахьа, Фарис охӀлано гӀепа неӀарш хьа а йиллина, и Ӏарбой эскарша хьа чу дахкийтина, шайна и гӀап гатта ма еллехьа, неӀарш дӀакъевлина цара нисса ах эскара арахь дуьтуш. Арахь битинарш бусалба наха байина дӀабаьхна, оцу гӀап хьалха вахьа а хаийна, Ӏакъба бохуш верг вийна Халид ибн ал-Валида, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа оцу гӀепа неӀ буха а яьккхина, бусалба нах оцу гӀепа чу а лилхина, оцу гӀап чохь мел долуш долу эскар хӀаллакдина цара. Амма Михран бохуш верг ведда кӀелхьарваьлла. Оцу заман чохьа Фарис охӀлан куьйгалхой гуттара уьдуш ма-хиллара ведда иза. Иштта Ӏияд ибн ГӀанм бохучо хьаяха езаш хилла йолу меттигаш хьа а йохуша, цунна дуьхьал вогӀуш хилла Халид, радияллаху Ӏанху. Анбар хьаяьккхина цо, Ӏайну-Тамр олуш йолу меттиг хьаяьккхина цо. Оцу хан чохьа Ӏияд, радияллаху Ӏанху, Давматул-Жундул хьа ца яккхалуш, и чӀогӀа дуьхьал яьлла, и бале яьлла хьийзаш хилла. ТӀаккха Абу Бакарса даийтина долу гӀо кхаьчна Ӏияд волче. Абу Бакра цунна гӀонна вахийтинарг хилла Ал-Валид ибн Ӏукъба бохуш верг. Халид эскар юкъехь хилла ву иза, амма Халида хӀонсаш хьоьжуш Мадинате дӀавахийтина иза Абу Бакар волче. ТӀаккха цул тӀаьхьа Абу Бакра Ӏиядана гӀо дан Ӏияд волче дӀавахийтина иза юханехьа, Халид волчу хьа а ца ваийтуш. ТӀаккха ша дӀакхаьччул тӀаьхьа гина Ал-Валид ибн Ӏукъба бохучунна бусалба нахехь долуш долу тишхьал. Бусалба нах юкъайоьллина Давматул-Жундул олуш йолу гӀала хилла, цул тӀаьхьа бусалба нех цхьадолуш долу эскарш, керстанех эскарш юкъадоьхкина хилла, чӀогӀа халонгахь хилла-кх бусалба нах, чӀогӀа кӀадбелла а хилла, хӀиттина а хилла. ТӀаккха Ал-Валид ибн Ӏукъба бохучо аьлла: «Халиде кехат дахьийта, хьайна гӀо дан вола», — алий аьлла цо. Оцу хан чохь Халид, радияллаху Ӏанху, Ӏайнут-Тамар олуш йолу меттехь ву, Ӏайнут-Тамара Давматул-Жундулна 500 километр генахь хилла. ТӀаккха Ӏияд реза а хилла, Халидига кехат яздина цо, гӀо дан вола шена, Давматул-Жундул хьа ца яккхалуш диссина шаьш аьлла. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, цо даийтина долу кехат юха а дерзийна, ши дош яздина цо эцу тӀе: «Ийяка уриду», — аьлла. «Хьуна тӀекхача лууш ву-кх со», — аьлла. «Хьо волчу вогӀуш ву-кх со», — аьлла, и ши дош яздина цо. И кехат эцна геланча дӀавахийтина цо, цунна тӀаьхьа ша шен эскар эцна сиха дӀавахана иза. ТӀаккха Давматул-Жундул олуш йолу меттехьа хилла долу эскаршна коьртехь ши стаг хилла. Укайдар ибн Ӏабдил-Малик бохуш верг хилла, важа Ал-Джуди ибн РабиӀа бохуш верг хилла. И Укайдар бохуш верг хӀинцачул а хьалха Халидаца вовшах кхетта хилла иза. Халида буьрсал, говзал, майрал евзаш стаг хилла иза. Табук гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Халид вахийтина Давматул-Жундул олуш йолу меттехь болу нахана таӀзар дан вахийтина цо, хӀунда аьлча оцу наха Рим эскаршна гӀо дина хилла дера. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, Давматул-Жундул олуш йолу метте дӀакхаьчча, цигахьа оцу меттигехь болу нахана коьртехь Укайдар хилла, цуьнан ваша Хьассан бохуш верг хилла. ТӀаккха Халида цаьрца тӀом бина, Укайдар хьалаьцна, Хьассан олуш верг вийна цо. Укайдар хьа а лаьцна, пайхамарна тӀе хьавалийна цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа пайхамарна дош делла цо, ша цӀаллиг цӀа бусалба нахана дуьхьал тӀом бер ма бац, я цӀаллиг цӀа бусалба нахаца цхьа а вон дер ма дац ша аьлла, дош делла цо. ТӀаккха пайхамар дӀа а хецна, юханехь Давматул-Жундул олуш йолу метте дӀавахийтина. Амма ша пайхамарна делла долу дош хӀинца доха а дина, Ӏиядаций тӀом беш хилла иза. Иштта вевзина хилла цунна Халид, иштта евзина хилла цунна Халид буьрсалла а, майралла а. ТӀаккха Халид шен эскар далош вогӀуш ву аьлла шена хезча, аьлла оцу Укайдар бохучо: «Валлахи, ла яра къавми важхӀа Халидин илла хӀузиму». Валлахи, сан къомана Халид юьхь гур ма яц, уьш оьшуш бай, къаллу ав касуру, уьш мел кӀезиг балахь а, уьш мел дукха балахь а. «Фарраъю ан нусалихьахум», суна уггар дика хеташ дерг бусалба нахаца барт бар ду аьлла цо. Амма Ал-Жудий ибн РабиӀа бохуш верг реза ца хилла барт бар, куралла йина цо. Барт бер бац аьлла цо. ТӀаккха эццахьа Укайдар ибн Ӏабдил-Малик бохуш верг шен эскар а эцна, Давматул-Жундул олуш йолу меттиг Ӏадда а йитина, ведда иза. Ирака къилбаседа агӀор хьалавахана иза. Халидех кӀелхьарвала гӀерташ хилла иза. Амма новкъахь вогӀуш волу Халид, хӀинца и Давматул-Жундул олуш йолу метте хьакхаьчча а воцуш волу Халидна хиъна и веддий. ТӀаккха шена хаа ма-хиънехьа, шен эскар юкъара цхьа тоба араяьккхина цо, тӀаьхьа а гӀой, хьа а лаций, хьавала ве шена иза аьлла. Ал-Акъраъ ибн Хьабис олуш верг коьрте а хӀоттийна, и тоба яхийтина цо. ТӀаккха оцу тобано яха а яхана, Укайдар ибн Ӏабдил-Малик кара а вина, хьа а лаьцна, хьавалийна цара и Халид волчу. ТӀаккха Халид шена ган ма-гиннехьа, аьлла цо: «Валлахи, водуш ма вацара ша, амиран тӀекхача араваьлла ма вара ша», аьлла, «хьуна тӀекхача, хьоьца барт бан араваьлла ма вара ша», аьлла. Амма Халида, радияллаху Ӏанху, цуьнгара и къобал ца дина, вийна цо иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа Халид, радияллаху Ӏанху, Давматул-Жундул олуш йолу гӀала дӀакхаьчна, чӀогӀа чӀагӀйина, онда гӀала хилла иза. ТӀаккха Халида кехат дахьийтина Ӏияд ибн ГӀанм олуш волчуьнга: «Хьо волччохьа къилбехьа, ахь собар де хьайн эскаршций, ша Давматул-Жундул олуш йолу метте къилбаседа агӀора тӀегӀор ву», аьлла цо. Керстанехан эскар шина декъе декъархьама. Цхьана дакъо Халидаца тӀом бер бу, вукху дакъо Ӏиядаца тӀом бер бу. Иштта Халида, радияллаху Ӏанху, Ӏияд ша волччохь сацийна цо, цул тӀаьхьа Ал-Жудий ибн РабиӀа коьртехь волуша керстанехан эскарца вовшах а кхетта, и эскар эшийна цо. Иштта Ӏияд бохуш волчо эшийна шена дуьхьал деана долу керстанехан эскар. Иштта АллахӀан пурбанца бусалба наха Давматул-Жундул олуш йолу меттехь толам баьккхина 24-чу дийнахь, Ражаб беттан 12-гӀа хиджри шарахь. Ӏайнут-Тамар олуш долу гӀазот хилла 13 де даьллачул тӀаьхьа, иштта керла кхин цхьаъ толам баьккхина бусалба наха. Цул тӀаьхьа и меттиг шаьш хьаяьккхинчул тӀаьхьа, керстанехан эскарх и дӀацӀанйинчул тӀаьхьа, оцу меттехьа цхьа тоба а йитина, Ӏайнут-Тамар олуш йолу метте юхаван хӀоьттира Халид, радияллаху Ӏанху. Амма Халида Ӏайнут-Тамар олуш йолу метте схьа а кхачале, КъаӀкъаӀ бохуш волчуьнга хабар кхечира, Халида Ал-Хьера олуш йолу гӀала коьртехь витина волу КъаӀкъаӀе хабар кхечира, Фарис-охӀлан эскарша вовшахдетталуш ду бусалба нахана дуьхьал тӀом бан аьлла. Вайн ма-гарра, Халид, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа генахь ву, КъаӀкъаӀ ша Хьерат олуш йолу гӀалахь виссина ву, и шена гондахьа долуш долу кӀезиг эскаршций. Иштта лаьтташ хьал долуша хабар кхаьчча цуьнга, Фариса даккхий эскарш бусалба нахана дуьхьала тӀом бан вовшахдетталуш ду аьлла. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.